Tin ayudo, tin instansianan ku ta atendé ku duna bo sosten riba bo maneho di sèn. Nos tin sufisiente organisashonnan ku ta yuda ku material ora e sèn no ta yega, pero e promé responsabel pa atendé bon ku e parti di sèn ta e hende mes. Pues awor aki gobièrnu ta den e trayekto, dus esaki ta parti di e trayekto di gobièrnu kaminda nos ta pone e enfoke ku e hende mes mester tuma responsabilidat pa su finansasnan. Anto ta ta normal si bo por ta si den un situashon ku bo mes no por sali for bo finansas, pero bo mester bai e otro stap. Ban wak ken por yuda bo, kiko bo tin ku hasi pa bo por por ta no solushoná mes ora, pero si riba término pa bo por solushoná bo situashon, anto mantené bo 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 lame bo pas di di finansia salú. E ta parti di eskoho ku nos ta hasi. Anto huntu ku eskoho bo ta mira tambe mundu di pafó ta pone hopi preshon riba hende. Bo mester tin, bo mester tin, bo mester tin. Òf nan no ta bisa bo mester tin, pero ata aki e kiko, ata aki esaya, ata aki esei. Anto e hende ku ke bai hopi biaha ta konta, òf e hende ku hopi biaha ta sinti ku e tin nesesidat, òf hopi biaha e hende ku ta bisa ya, si esun ei tin, mi tambe ke tin, e ora ei bo ta haña bo ta bai hasi e eskohonan ku segun abo ta esun mas mihó, pero ku a lo largo tin efekto hopi ferfelu pa bo finansa personal i si bo tin un famia, pa bo finansa di famia. E trayekto aki ta un trayekto ku defakto no ta un kos ku tin ku kuminsá akinan i kaba. Un kaminda mester tin prioridat. Anto loke ku gobièrnu ta kuminsá na hasi ta ban regulá e henter e e servisionan ku tin ku bai hasi pa duna e hende uno e e e sabiduria, e konosementu kon pa deal ku su sèn. Anto tiki tiki bo tin ku sigui amplia e área ku bo ta hasi. Dus n'e momento aki, dus awe den nos reunion aki, ronda di konsulta, nos ta ban papia mas bien riba Kon nos tin ku enkaminá e proseso aki? Anto mi ta yama e proseso hopi konsiente pasobra mi sa ku no ta un kos ku awe nos ta solushoná. Ta un kos ku nos tin ku ban traha struktural riba dje, anto ku kontinuidat. Kaminda nos ta bisa nos ta kuminsá akinan, nos ta pone prioridat, anto kada biaha bo ta sigui amplia e área ku bo ta hasiendo. Ku e proyekto aki gobièrnu ta kuminsá na bisa tur hende wak bo sèn. Anto bolbe wak bo sèn, di tres bia bolbe wak bo sèn, si no bo sèn ta wak bo, anto ta bai laga bo.